Valkaneş sulamak stanţiyası 2011-ci yılınadan binnärlän ektar toprak sulardı. 35 yılın süresindä kurum başarılı çalışardı. Şindi sä dava merkezlerindä kurumun yok etmesi proţesi için dartışmaklar gider. Bu takım durumda da büünkü gündä kurum bulunêr. Kurumun yok edän proţesinin öndercisi Nikolay Paslar annattı, ani büünkü gündä çözüler problema, angısı baalı insannarın kazanç paraların vermesinnän. Учитывая тот факт, что предприятие накопило долги перед Bakarak ona, ani kurumda var borçlar işçilerin önündä, vergi inspekţiyasının önündä, ondan da çekettirildi yok etmenin proţesi. Bu kanuna görä proţedura, açan yok neylän ödeşmää insannarlan. Ama en büük zorluk onda, ani o varlıklar, angıları var kurumda, onnar devletin balansında bulunêr. Onuştan biz yok nasıl satalım onnarı da ödeşelim insannarlan. Buluşmakta işçilärlän hem kurumu yok edän proţesin öndercisinnän kurumun eks-başı İvan Taparaş nışannadı, ani diil bir kerä danıştı türlü kurumnara, ki yardım etsinnär çalışannara kendi kazanç parasını kabletmää. О невозможности содержания таких предприятий. Danıştım, ani yok nasıl ötää dooru tutmaa kurumu, açan yok ekonomika agentleri, yok nasıl kazanmaa da ödemää insannara. 2029-cu yılda beş kurum bu takım durumda bulunardı. Büünkü gündä durum zor. İnsannar iki yıl aylık paralarını kabletmeerlär. 2022-ci yıldan var dava merkezin kararı. Nikolay Paslar annattı, angı karar kabledildi kurumun işçilerin oturuşunda. Было принято собрание направить заново вот Oturuşta kabledildi karar, enidän danışmaa merkez kuvetlerinä, ki versinnär izin satmaa kurumun varlıını da bu paralara ödeşmää insannarlan, kapatmaa borçları. Valkaneş dolay başı İvan Kreţu nışannadı, ani hepsi yapılacek, ki insannar kabletsinnär kazanç paralarını. Bän, как председатель Вулканешского района, bana bu вопрос очень первоочередной, потому что bizim insannar, bizim küüdän kaldılar parasız, çokusu büün uje yok bu toprakta. Da хотя бы te o insannar, kim ani kaldı, hepsi uje pensioner, var çok hasta bu insannarda. Хотя бы te o insannar, kim kaldı, biz savaşalım da, çalışalım da verelim onnarın bu zarplatasını. Nicä nışannadı kurumu yok edän proţesin öndercisi Nikolay Paslar, bütünnä borçların sayısı tutêr 3 milion ley. Oleg Dulogla, Leonid Arfonos, GRT Haberlär.